coco. Se non raiky ny farany vendra ke vitany afa tsy vitanao fataovy andoha. Zamba managna coco, tsy voatery ny manam-pahaizagna be diplôme tafita amin'ny fiainagna ty fa zay mahay mampiasa coco. Amaroanina vita fianaragna mipetrako agnaty anasa fa lasa chômera. Ampiasa coco, ampiasa coco. Samby namagna betro andiniky mba tsy ho ambaka namagna. Talandao itovizagna tanagna misy vitany anagna. Samby namagna masavagna lalagna tokony moana. Ampiasa coco, ampiasa coco. Samby namagna betro andiniky mba tsy ho ambaka namagna. Talandao itovizagna tanagna misy vitany anagna. Samby namagna masavagna lalagna tokony moana. Ampiasa coco. Maro konitsy nandalo fianaragna ambony kanefa tafita mahay mampiasa coco. Tsy lefikarona matsika manao business ny sasany mandeha manao politika mahay mampiasa coco. Tsy voatery ny manam-pahaizagna be diplôme tafita amin'ny fiainagna ty fa zay mahay mampiasa coco. Ampiasa coco. Samby namagna betro andiniky mba tsy ho ambaka namagna. Talandao itovizagna tanagna misy vitany anagna. Samby namagna masavagna lalagna tokony moana. Ampiasa coco, ampiasa coco. Samby namagna betro andiniky mba tsy ho ambaka namagna. Talandao itovizagna tanagna misy vitany anagna. Samby namagna masavagna lalagna tokony moana. Ampiasa coco, ampiasa coco ampiasa coco hey. Anao koa te ho tafita amin'ny fiainagna. Ampiasa coco anjarana koa tsy anjarany drakidraky eba. Samby namagna betro andiniky mba tsy ho ambaka namagna. Talandao itovizagna tanagna misy vitany anagna.